Magandang umaga sa inyo lahat at sa ngalan ng Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng Region 5, Bicol Region, kami po ay nagpapasalamat sa napakagandang programa ng BHTB, Agri at iba pa. Sa ngalan ng Bureau of Fisheries, kami po ay sumusuporta sa programang ito at napakaganda ang layunin at malaking maitutulong nito sa pagpapalaganap ng ating mga programa sa Bureau of Fisheries Region 5. So kami po ay sumusuporta dito at tumutulong sa pagsulong ng programang ito para lalo natin mapaigting ang mga programa, pagpapalaganap, pagpapaabot ng mga programa sa ating mga magsasaka at mangingisda. So sa ngalan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources under the Department of Agriculture, ang Bureau po ay malugod at sumusuporta sa programa pong ito. Marami pong salamat. Apwera sa pangangataman sa mga sira asin yaman tubig, prioridad man kan BFAR Bicol ang pagtabang sa mga namamanuaan. Asin saro na dyan ang saidang scholarship program. Aramon tayan sa programang Agrikultura, gana ka! Apat na dekada na nagtatabang ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa paagikan sa indang scholarship program. Ini panaumpag ang dating Ferdinand Marcos kung sain nagpun lang sinda sa 15 estudyante sa enterong nasyon. Alagad, sa paglihiskan panahon, totoo na mas nagdakulpang mga estudyante ang sa indang natatabangan. Mga ka-BHTB for sure, excited na kamo na maaraman kung ano ang mga kwalifikasyon tangani na maging certified scholar kan sa indang ahensya. Bueno, punan tayo ni sa pagkikipag-ulay kay Ma'am Sara Flores Balares, ang Regional Coordinator kan Fisheries Scholarship Program. Sigun sa iya, iguanin tulong rekisitos na hinhagad ang sa indang ahensya para sa magustong mag-avail kan sa indang scholarship program. Kaya ano pa ang sa indong pigahalat? Iluwas na ang lapis asin papel. Eno sa saindang listahan, iyo ang inaapod na Fisher Folk Children Educational Grant o FCEG. Both sabiyon kayo ni mga tugang, kaipuan na ika-aki kan sarong rehistradong parasira sa saindong lugar. Ikadua, iyo man ang Fisheries Industry Leaders Grant o FILG. Both sabiyon man kayo ni, na kaipuan na graduar ka nakabali sa top 10 kan saindong eskwelahan. As in pinakahuri, iyo ang Indigenous Cultural Community, Indigenous People. Iniman ang mga taong pobre na pigre-recognisar kan National Commission of Indigenous People. Ang dapat na lang pong tandaan sa FCEG, dapat po rehistradong parasira ang sa indang mga magulang. Ano po ang mga rehistradong parasira? Bako man lang yung itong naglalawod, nagduduman sa lawod, itong pwede sindang mga stevedore. So, ang sarong ano kayan, ang gusto sabihin kang stevedore, pwede man sila itong nagtatahi kang mga nets. Considered as fisher folk yan. Nagtitinda ng mga tuyo, mga dried fish, considered as fisher folk yan. So, pag sinabi ta pong parasira, bako lang itong naglalawod. So, saro yan na qualification for FCEG. Saro na importanteng ano qualification man po kang FILG, they should have good grades. So mean to say, kaibahan sinda sa top 10 students or duman sa mga ano mga matitibay na mga estudyante na mag-graduate for that year. Okay. Ang IPs man po, kaipuhan na ang magurang ninda recognized kang NCIP. So mga interesadong magurang asin estudyante, pwede na kamo magpuon kan sa indong kamauotan na maging saro sa saindang mga scholar. Ninhuli ta nagpuon na ang pag-ako ninda ng panibagong batch na papaklasihon. Dapat lang tandaan na sa Oktobre 26, 2020 ang deadline kan sa indang application. As in sa Disyembre 5, 2020 ang date of exam. No worries man,
basta pwede na rin doon makuha ang application form sa same dang website. Okay. So, ang mga aki po, once they get the scholarship, they get a full payment of their tuition fees, kung iba pang tuition fees. Kasi ang mga aki po, after they get the scholarship, maklase sinda sa recognized government schools. So aram-taman sana na ang government schools day naman nag tuition. So iyo po 'yan. So libre po ang tuition, libre ang 2,000, magtatupo kami ng 2,000 pesos para sa book allowance every semester. And then 5,000 pesos na monthly allowance. Ang pangatlo po, nagtatuo kami ng OJT support na 3,000. Thesis support, 7,000. And then graduation gift na 1,500. Although, ang mga sinabi kong amount ito, meager, ang sinasabi ko po nga ni, ang difference me with other agencies na nagtatuo nin scholarship is the TLC, the Tender Loving Care. Talaga pong natutok talaga kami kayan. Tangani na mas maipaaram pagkan BFAR ang magayon na bareta, katabang na maninda ang mga local government unit so pagpapaabot kan impormasyon sa inda mga residente. Aram ba nindo na for this year, target kan BFAR na matawan ni scholarship ang nasa 26 na estudyante kay puwan lang makapasa ang mga ini sa exam asin sa mga kwalifikasyon. Malay nindo mga tugang, ininaan sa indong liyabe so pag-abot kan sa indong mga pangarap. Para kay Ma'am Sara, ang scholarship program na ini maikukonsidera ko mo sarong kayamanan. Kayamanan na may pagmamalaki nindo hanggang sa pagurang. Mientras tanto, kamusta hon taman ang mga personang natabangan na kan BFAR na sangunya nagtatrabaho naman sa saindang ahensya. Si Rizel Mupal, tubong masbate, aki kan para sira sa hubi na edad na ngarap na makapagtapos sa pagklase. Aminado siya na pinansyal ang saro sa mga rason kung taano dikit pang dai makaklase. Maray na sana nag-abot ang oportunidad kung kaya inidai niya na pinalagpas. Medyo difícil po. Although tatlo lang po kaming magkakapatid, mahirap pa rin po kasi si Papa, fisher folk din. So hindi naman masyadong malaki yung kita. Kaya malaking tulong po yung scholarship. Kasi ngayon, after that scholarship, yung BFAR, after we graduated, hinire po agad kami dito and then nakapagtrabaho. And then ngayon, nakakapagtulong na rin sa family. Dakulaan pa sa salamat ni Rizel sa oportunidad na naitaokan BFAR. Hulita siya nagraduar sa Bicol University sa kursong Bachelor of Science in Fisheries. Asin sa presente, planning unit staff na siya kanahensya. Dakulang bagay ini para sa sainda. Huli naman ta siya ang breadwinner kan sa indang pamilya. Matuwa sa magturugang, asingunyan, igwapaning kapasidad para mapaklase ang sa iyang mga tugang. Mientras tanto, ang istorya ni Rizel, daiharayo sa buhay ni Sheena Furio. Naswerte man na natawan ng scholarship huli naman sa pagiging matibay sa klase. Kaya ka nakapasar sa exam, dahil na nagduwa-duwa na magpasirin sa Nueva Ecija para duman mag-adal. Dawa may karayuan hali sa bulan susugon, dahil ininaging ulang para siya makapagtapos ng Bachelor of Science in Fisheries sa Central Luzon State University kantaong 2018. Sa presente, siya parte naman kan BFAR Bicol como FSP staff as in FSEP Alternate Regional Coordinator. Malaki yung pinagbago kasi that time talagang mararamdaman mo yung hirap eh. Like pagdating sa food, so parang isipin mo talaga na kailangan mong mag-aral para pagdating ng time hindi nyo masyado isipin yung pera na napanggastos nyo. So ngayon medyo yung like, kasi may mga kapatid din ako, hindi na nila masyado kailangan isipin yung pagdating sa pera. Kailangan na lang nilang gawin is mag-aral talaga at nakafocus sila dun. Sa amin noon, mahirap kasi lima kaming nag-aaral. And dalawa kaming nagka-college noon, nagkasabay. Yung ate ko noon is engineering. Eh ako nasa malayo, kaya magastos po talaga. Mahirap po. Nahiling nindo yung mga ka-BHTB sa kamauutan na makaklase, maski harayuan sa indang istaran
dahil siya nagpadaog sa kamauotan na makatapos sa klase. Pambihira man talaga ini mga tugang. Certified, palaban talaga. Next niya to na mapatotoo kang dakulang tabang kan VFAR, iyo si Rubitud from Catanduanes. Taong 2006, kan makapasar asin 2010, kan makatapos sa parehong kurso sa Bicol University. Asin sa ngunyan, nakakuha naman yung permanent position sa VFAR, como legal assistant. Plano niya man na magklase sa law school pag-abot kan panahon. Para kay Ruby, mayong imposible sa taong maut makatabang sa pamilya. Kaya labi ang sa iyang kamunduan so mga taong may kapasidad magklase, kundi dahil man seryoso. Okay naman po kasi nakapagtapos po ako ng isa, financial management. And yung isa po, nag-aral ngayon, psychology, bale, isa po, isa pa rin ako sa nagsusupport. Ito lang masasabi ko, kung may gusto kayong isang bagay, kahit sabihin yung hindi para sa'yo, pero kung binigay talaga kasi sa iyo ni Lord, kahit anong gawin mo, ibibigay niya sa'yo. Pagigyan mo lang, pag-aralan mo lang. Tapos, sige lang, kahit mahirap, sige lang, mag-aral ka lang. Huwag maging tamad, makukuha mo na kung anong gusto mo. Mga tugang, nadangugtan istorya ni Darcel, Sheena, asin Ruby. Mga istoryang nagsisirbing inspirasyon sa lambang sa rosa sa tuya na magpursigi sa pag-aadal gaano man kasakit ang buhay. So ano pang hinahalatin do? Mag-avail na kang scholarship program kan BFAR Bicol, tangani na sa sunod na episode kang BHTV, kamunaman ang magsirbing inspirasyon. Totoo man giraray na sa pagi ka mga istoryang ini, pruweba na pag gusto mo, kaya mo sa tabang kan mga ahensya kan gobyerno. Ang simpleng pangiturugan, nagkakatotoo. Inspirado! Magandang umaga sa inyo lahat at sa ngalan ng Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng Region 5, Bicol Region, kami po ay nagpapasalamat sa napakagandang programa ng BHTV, Agri at iba pa. Sa ngalan ng Bureau of Fisheries, kami po ay sumusuporta sa programang ito at napakaganda ang layunin at malaking maitutulong nito sa pagpapalaganap ng ating mga programa sa Bureau of Fisheries, Region 5. So, kami po ay sumusuporta dito at tumutulong sa pagsulong ng programang ito para lalo natin mapaigting ang mga programa, pagpapalaganap, pagpapaabot ng mga programa sa ating mga magsasaka at mangingisda. So, sa ngalan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources under the Department of Agriculture, ang Bureau po ay malugod at sumusuporta sa programa pong ito. Marami pong salamat